Chwng tabuk biyang thangna nai tong hinkhe bachwi song nogo thangnai. Hinkhe ani video no paiyasak nai tongdi. Tabuk khe phungni 5ta tamwi tongo, hinkhe chwng tabuk bachwi songni nogo thangnani nai tongo, hinkhe chwng iko dogano sokphailaikha bachwi song yang thangna bagwi, hinkhe iko nokha kosom tongo, hinkhe yang kheto rogo bo mai porjakya kho twi gwnang, hinkhe iko yang tak bwskango no thangnai chwng, hinkhe baba bo kisa himwi tongtekha, bono bo kisa himrwmani. Hinkhe tabuk khe ang bamwi nakha, hinkhe iko dara bwsajwk, bo khe bini baini bagwi furti rok twijak, tamni hinkhe bini bai romwi tongo. Hinkhe chwng iko dara songni nogo sokphaikha, hinkhe borokni nokhla o naidi iko durpa naithok wng tongo. Hinkhe obo khe ama kaimani borokni nokhla o no dara songni nokhla o, dingka thakwtwi obo khe, hinkhe iko hasa hamya, ha hamyani bagwi da sido. Hinkhe iko borok nokni khum rok tabuk ang phunukgano, naidi iko. Aswk khum barnai kwrwi. Ha hamyani bagwi aswk hamwi maya wng tongo borok nogo khum rok. Hinkhe iko yang tobo kaijak hinkhe naidi naithok wng tongo. Naidi iko naithok naithok wng tongkha. Abo khe tobo kaijak. Abo khe hamwi tongtekha ta. Hinkhe iko bini bai khe tabuk se bachao, hinkhe bono furti rok rwi tongkha bini mwnai. Hinkhe ani baba bai iko furti nuhurwi bo se naharnani thango nwngna bagwi bo se bini bai songni hinwi tubumani. Hinkhe ani baba bo bini baino naisai tongo, furti namani kunu dangna kiri sido. Hinkhe tabuk khe iko bini thagu bai bini baini photo, obo bini bai chikon phuruni photo, bini thagu bai bujakmani. Ase bini baino buo, bini thagu bai bamjago hinwi da jani jorijagwi haino busukha bini baino iko naidi, bini thagu bai bamjago hinwi se wngna. Buna hinwi busukha bini baino naidi jorijakmani bo. Tabuk khe iko yang toisa phatar hailaikha, hinkhe naidi borok nogo, oborok hinkhe ang taisingo phunukya kho norokno, hinkhe iko khum aswk hamwi maya ha hamyani bagwi, hinkhe obo hinkhe balti o kaijaknai se, toprogo kaijaknai se hamwi tongo, hinkhe ha rogo kaima hinkhe hamya, ha hamyani bagwi sina. Hinkhe tabuk khe chwng nogo thangsinai, hinkhe iko chwng phataro phailaikha ama songbo. Naidi iko o khum hinkhe tobo kaijak naithok wng tongkha. Hinkhe chwng nogo phailaikha, naidi sir bo aswk jora sokphaikha, satung okhorwi tongkha. Hinkhe chwng satung manjagwi tongkha, thangphuru to phung aisiri siri satung kwrwi, hinkhe chwng tak phaimale satung simi thangsio. Hinkhe i dara khe gari chalogwi thangkha, hinkhe satung manjak chwng tabuk naidi. Hinkhe chwng nogo sokpaiwi ama khe satrai sok tongo iko naidi. Hinkhe baba bo twi tukuwi chwng tabuk mwtai nogo no hapjak. Hinkhe naidi iko chwng tini nogo thangsinai hinwi. Hinkhe baba bini nana satrai sokmani nainani hinwi phaina hwno bono saichung phaio. Hinkhe ang tini khe twi haikha. Abo se mwtai nogo hama se thik se tongya naidi, tam tam aswk khe surup wng tongo, tangbaio je manmani tango. Tabuk khe bini nana Songkor mutmani naisawi tongo, uanajagwi tamo pungkha hinwi naisawi tongo bini nanano. Bo khe manwi tangnani bagwi se yang yang naharwi tongo bo. Ri ra chumjakya twi tukubaimani, aswk khe tungo, ri ra phano chumrwi maya, aswk khe korom twi okhorjago bo. Hinkhe tabuk khe mwtaini ashirbad nanani bagwi bo bo yak rwtero, hinkhe chwng yak rwui lamani nugwi tongo hinkhe ba, hinkhe bo bo ashirbad naphoi mwtaini yak rwo, hinkhe hor rok tangjaknani kirio, hinkhe naiwi ma tongjago bono, hinkhe bo khe tasi tangna pho manwi tasi tangnani hino. Iko ayang mang thango. Tabuk khe ang phataro twi phaimani, amse toisa aro no happhina hwno, hinkhe ama khe satrai sokbaikha, iko mwtai rok rwbaikha. Ama khe daily no phung ai khe no satrai sogo, mwtai rwo, daily no mwtai rokno posa toksa rwkha hinkhe se bo mai chanani, hinkhe kok khe tangnani. Hinkhe chwng iko tabuk khe mandir rok ready wnglaijak, tini khe chwng nogo thangbai sinai, phaimani barok suka, 3 mas hai wng tongkha, hinkhe bini birthday rok bo ganai tongkha hinwi chwng tini khe nogo thangwi nok rok bo borok wngwi tongbaikha, hinkhe nok rok kisa jai khainani hinwi tini khe chwng nogo thangna hinwi iko chini manwi rok ready wngjak, noka o karijak, hinkhe chwng tabuk gari naisingwi tongo, gari sokphaiya kho. Chini manwi se naidi gari thaisa wngo, hinkhe e juta kai tongo bini nana bai chwrai bwsa khe. Chini manwi se gari thaisa pungnai nai tongdi. Hinkhe iko auto sokphaikha, hinkhe yang oko ukologo bo onyo gari sokphaijak, iko naidi laimaya wng tongo, tabuk khe lama yang yang wall swnammani bagwi laimaya wng tongo. Hinkhe chwng nogo phailaikha, tabuk khe chwng Montfort o sokphaikha, hinkhe Montfort ni school rok chuti wngmani somoi, hinkhe iko chuti wngma somoi sokphaikha chwng, borok kwbangma iko oro. Tabuk khe ang nogo sokphaiwi nok rok jotono haduri wngjak, chuki rok, hinkhe bisna rok jotono not baiwi, hinkhe en baiwi tabuk khe ang iko porda ri porda rok kari bai jotono subai sinai. Naidi hinkhe ang tabuk chuki rok je moila rok huwi tongo, ri kaisa nawi twi bai khaiwi jotono haduri wngjak. Supa rok ang jotono hubainai, tamni khe haduri wngbai suka pura. Hinkhe iko naidi ang supa rok hui paikha, naidi iko supa kisikho ranyakho, hinkhe obo khe tabuk hunai, hinkhe tabuk waisa twi bai hubaiwi toisa ang twi kaham bai huphinai, tamni hinkhe moila wngwi tongkha pura haduri wngwi, aswk 3-4 mas tongjakya hinkhe ba nogo, hinkhe haduri wngbaiwi moila wng tongbaikha supa rok jotono manwi rok, hinkhe ang jotono ri rok kariwi subainai. Hinkhe ang tabuk supa rok hubaikha, tabuk khe nok huwi tongo iko naidi. Chwrai bwsa bo dur toga khuijak tongkhna, ang kam khaimani barok suka. Tabuk khe nuka naidi iko bwswk ha mamang nuka rok, tabuk ang oborok subainai jotono, hinkhe ri rok subaikha iko naidi, ri rok ranya wngano hinwi ang ri rok subaikha, hinkhe ani khum rok naidi iko jotono twi rwjakya wngwi thwi tongbaikha. Hinkhe tabuk khe ang iko bisna rok jotono bina khaibaikha, ri rok hinkhe gunda khe rankha, datino rano gunda khe, hinkhe ang gunda rok chwngbaikha, hinkhe ani samung paikha, hinkhe rengsuka tini aswk khe rengkha, aswk khe ri rok suwi nok rok bina khaiwi, hinkhe tini ni bagwi video aswk no wngsinai.